aphan choro lo ni litum na choning ria teng pen nang litum ge wang pot nang litum phan nga choning ri ra lam kaning ye nang ko rat ang nu ke kapeklar nang ko kalam ge la hello non malom lam ahok he alam rat along pon ulo la bongo senatu secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phige nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji pusi ka pele alama pele la pen la phan bongo sena atum BJP atum pen cherap si neliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa neliphan ang piat lo pusi alam ka pele kapanya thang lapen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo non lama si Jimny neli loan and si chonam lok lo nili sopo akleng bang loan and si nili pan Jimny nang nampi seta nang nampi putapu noda atheman nili ke nili arta ningkan troxy ke ra pholo posi nili pan nili loan and long le nang pipe lama si nili sopo men pen si loan ke alam ke non hala installment ki pinang neli pension pensi neli installment ki pi akenam ke neli hai a loan ke en ke sa neli so po men pen la ke akot kagos potro nang lium langi pe dolo la pe a seat mani bang ta neli bolero bang se your debt si a seat mani neli ki pi seat mani anda poisa la si hala bolero bang e your debt nang kok lo poisa ko videt a thige chini lo nelila rat akam e claim loksi poisa pedam lablo la puya la helo abinonge karbiatum inglong arat atum phan kapejok long along riga pejok amuni tum phang pejok ji akam ke claim lok pensi neli poisa ke neli ka chobia pot anta bank penta ulai lablo la pen pedam lablo fixed deposit anta pedam lablo neli non awas thalasam la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordara teng pe niliphan poisa na e pipu ke la ka ahok kali bongo senatum alang liphan order pibo la bang e chini lo bongo senatum alang liphan order ki pieteng ben si la NGO APHLC aki media ka selam lo la ke bongo senatum makam lo la ke athema kopia posi bongo senat me claim bongo senat det kali hada keche RSS atum da dodun hada keche RSS atum lapen bongo senat athema nang litum ning do tahai ningkan farukre ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo senatum benar organization puselam le hala bangso benar organization along tribal atum an pedo lap lahada Assamese tum dahadak pedo dun lo bongo sena methang dum da dolo bihari tum dahadak dolo ben tribal ke do an dum da dolo ben khilonjia ohomia tum an dahadak si pedo atlo kad ke do de dun ke karbiana lahada karbia phan bilong lo kapre amat karbia tum ajakong papa vedet lo karbia tum phan ajakong papa vedet pensi election ke dam tang anta Congress amen pen, BJP amen pen, la bongo sena pen, Bihar senatum, election chipe hai bom lo. La pen, halatum election, Congress amen pen, Bihar senatum si control tip lo. BJP fan Congress pantala tum si control tip lo. Control trip pen a job, nang litum la anda tek long lo. Jet 2015 na ningkan pen nilitum, PGR, VGR la pen
government along le la railway along an encroachment an eviction at nangji puta eviction hai hedet la ke eviction hai hi ke bongo sena la pen bihar arisim chotana bongo sena tum la pen bihar sena tum arisim chotana la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulote e ke che raiji pulote ilitum ahotur chichini nai ahotur ke BJP ta kali Congress ta kali ahotur ke bongo sena pen bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke bongo sena pen bihar sena atum arisim chotana muthe non ye chok che ke itum kachini ne pen jo arisim ko pi la si non la son si dan lo non na che plan ke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang da kali lage nilitum lai huye lam kapachini pen jo thilonjia ohomia tu Pan PGR VGR along Lepen Chot Kalilo along Kaprik eviction along Kaprik encroachment area pen anta eviction po lapen alang litum voter list pen the council of voter list pen di amenda ke kangtan po alang litum dake dori pule lipu pepin se alang litum meta ke putual po hello je ai kathar ke Christiana po puyo ako EPHLC ke Christiana party pu lipu verti alang litum lapot Christiana tu amhanle enra Christiana tu vijan le pacik korna putang pacik jok na putang la sinon ke en bang pietum body ni amen puntung tedi ne bang ke thomatum bang ke ke klem la ke chini lor tamelo ni amen da puntung tedi lo lancho tagalilan aprang men la Christmas hut pulotang te da Christiana tu ajha katum hola ke thele ke duk kachu en un ka leader apojo hola ke theke itung ke chu en un e poisa ve lama si feel along si pre Christmas service advent Christmas ke duduk feel along amat RSS bongo sena tum pulo la son feel along dolote Christian ka lietum ta dun waratiti la si kapidun de jiapan hala ya abit kapi jum hala tun abit jum deji Christian abit jum deji kapi jum je deji apan amat hala tum ha akahelu ha tara langsu along studios auditorium arlo si kapi claim down helopik jok ta chini dundi la bangke alang litung ye pugela ke Christian atum abirudhe si ke claim lo pod mesen lo pul aman ini tu Christian aja tu chini dun de mahala 1.5 lakhs di 1,50,000 dan ni si pidun po ma ki pidut po seta alang ligali lata ni tu chini 15 lakhs bongo sena tum si ka ordar ki pc tuliram rong hang phan hala inu da bang phan ko mania tiso along si bidam kok pu si pu amahala tum poisa ta chichi lang la puyo akam bang ki la si la bang ke manghudu nang nelo la hi ho akam ke claim an ke la ke Christiana tu bong kapachi bohong yi po phan pu la si non ta nang putot nang pu pru lo ni tum han ni ning nang pi thi me po andan ni claim lo ni li tum si ning e khang lo athema chi khang khete non itum karbi tum bong tribal tum bong che chok po jase met karbi tum bong kai chok yi hala bongo sena tum claim si ASDC pen CPIML tum da pa je chok pa je pichi la hem pa je kai lap le the rak me mi ka je plan hala bang so 2000 aning kan malom lo bodi la ka je plan 2001 1999 la malom lo je plan the rak me mi non da la son si la bongo sena tum si la pen keche RSS tum si na claim ji pu si pu la so party claim ji phan si la ke claim la si elitum kachini nangi ke la hello la pen aja ke pulo neli pude kangbura lo pot non ke neli rong asar lo pot neli APHLC along ke che odun jun po pu se pe klang pu la ke kali la tu ke neli hoklo neli tikarong asar lo de ke ne tu APHLC yang bong rong asar do neli det kali alang li ta rong asar Bikram Hansita rong asar la pen hala deuri terang dan rong asar
Bapuram terang ta rong asar. Ako do ulang hisabun ni. O hala ka sondro kathar ta rong asar. Latuge. Sarsing terang. Kokrojar bentespur pana ka helu. Nilihini ta solai de. La aprang da landa chok ta kalilang. Aprang ha 1984, 83 ahut nili. 82, 83 ahut. Nili ADC development lo nogam. Mahokama Parishad secretary lo. Lapen managing director Shil Ghabjul Mill lo. Ke thom nili ka solai. Lathi un lagi non rong asarpen nili president APHS binong ngali. Latum ke arisim charana. Ili tuma hotur binong ke bongo sena pen Bihar sena tu. Halage ritakram sa pila kagos potro ng papeklang non nili halang li pan arjun de ako nili hala mohedi hala 7 crores alam ako putuai pakpo ahok ma ahok he ma ke alam ke klang ke tuliram rong hang man se klang lo ka dila apod lage ni pan defamation lo nong pi juno lo lage la si alang li nili alang li pan ke ther pu alam li ka choningri nili alang li pan choningri lo alang li la ke ahok kali pura rata pan ke than nangji pu si nili tuliram rong hang pan choningri lo 7 crores nili ke pon pu jimni da alang li si ke nam pu la pen nili hala NGO PHLC along si ke dun po advisor pu pinini pu ai hui amar la so alam hinopi hala rong beti ke bang ludet jo mathadam u amar bang kama thatu bang kathar atum aning ke akethi atum ni ke poisa pu ang chu endundang derle itu ke der tu lo pu jala jahadu kama tha tohu pu ke enduna puyo jo matha tu ke mo election ho ga vote pialin pina puyo matha tu ke alam bang ke la tu ke ahok lage seta la si la support ke chok chi lage la si ni tum pe klang nang kok lo la pen tuliram ro ha ke hai phan ni li nang li tum pen si choning ri lo nang li tum keng si je alang li peklar nang ji rata to phan je alang li ne li phan 7 crores a poisa nang pipe la pen jimni a garita alang li leke nam ka li pura alang pen ni tum secret meeting do puta a hok kali pura la son thom de secret meeting do pala 7 crores alang la pen jimni ke nam pala la ke a hok kali ne li phan nang nam pi pu jimni la ke a hok kali pura alang li rat ang bong peklang nang i la ke la tuliram rong hang ke hai alang li pan ka choning ri neli